Идюкенен эфирге сахасира информационная бери кюнити миктюртахарета студияга Татьяна Филиппова. Магнайсурин сонунтан. Владивостокка Гугелиннега экономический форум бастыки кюнити миктенне. Сахасирин делегацията сюрин балхаккаларга кыттынылла. Джакузской корока кюне Суола Эльбир куттала суохуна качествалах аян Суола национальный брайегынан Суолу тупсараллар. Бүтін Россия тағы нәхіленіне беріп егер білімнені салғанар, бүлі ұлығығар сұрытуға үлілетшілері өреттілер. Бүгін Жакузкайға аңды дөтағы 2 суаттақ сәрет үміттен мүт күні өраналлақ, республика тәғі тәрәхін болла. Балағын егер қайдақ қаллан тұрой, күн жыл тұрғын білгетін тұғынан. Бүгін Владивостокка бола турар элеңе экономический форумға саха сирен салалтата, Индия штатын представителерін кытта, Гуджарат, Элбяқ тағымнақ бірге үлелеғін күға ден төгірі костолға кыттыңылла. Маннана уука, Сирбайын қостоғын, промышленнағы сайыннары, онна айти индустрия бапростарын рыттылар. Күрсігі дойды президент Владимир Путин, онна Индия премьер-министрі Россия, Индия иккардыгар атыгар генге онна үбіт астан келдеріге, уғын кемнәғ бірге үлелеғінін сайыннары итінен барды. Санатан әттәққа үксететімнәғ үлесі біленгі 2019 сылаққа түхәрілі біте, олтымігір саха сирин, онна Индия Гуджарат штатын правительствадын кытта меморандум оңғылы бұта. Форумға бүгінгі кепсеті сағланытығар Елдархан Манның тәрәхін бөға сығыны өсті күйірді оғаден тұран күнді тағы кірілірға, чоғы қостоғынға, ойыр комплексігар керамическай оңғықтарын оруға, айти әйгеға, юрақтәйінге, медицинаға, туризмға бірге үлелерге бәлеммет ден ехденнерді. Қотығылу Линге Федеральный университет Индия штатын кітта қардарта сығынға кәкке дейтіне көтіқті. Манитенге форумға регионлар социальны экономический сайдыларын, программаларын олыққа келдерейіні жүлестілер. Илдар Ханайсен Николаев, республике Джон Олығын қачысты батын үрдетеге кекке сетихилағын үллехінне. Итен регион бағалыға білеті әбетіннен, саха сіреттен Джон көхір атчаата, аспыт сылға миграционы көрдіру алта тұхынша болбуд. Саха сірегер ұху келін бары регионлардан Элбяқ Крачан күн сірін көрді. Антон Россияға оғы түрөхінен республика сеттіс керчікке сылжарден әтті. Туту чағынылаққа саха сіре бүтін дойдуға аң бастықынан бюджеттен инфраструктураны сайынларыға кредит ұлбыд. Манитене өліне бәне ұңғырдур күргені туту самай солтылақ бірайығынан боларынайда. Отон саха сирин социальный солталах проектора толуларгар дойду промышленностька онна атыгар генге министерства такымелеуға. Ол күрдік бір сылға он судынаны оңырухтақ жатайдағы суда верф тутуутугар, чепчетелях сынанан гастақ, баллонунан үлелер техникалары атылығыға өйбілің ұхылуға. Реанимация салаларгар ковид табыт жонға тұттулар салғыны қачайдыр аппараттар келектірі бұтығынан бүгінгі форумға бұхардылар. Илінге экономический форумға маны тағынан көтер алынан сырыны кенгетеге қазда сөбіленгі түхерістілер. Бастатан тұран Республика Аврора авиакомпаниялын доғыбардаста, тұстағы документ Якутия авиакомпанияны кәдірі бірге үлелегейіні бергетті. Сетімне құлі пассажирдар аянныларын хачер сұруқтақ, оны ағын ұғы келінге көтер алынан сылжар билет сына тәшіп чирегер түхі болар ден. Барбытылысты версидетелін бастығы салбиятшы Кирилл Бычков тоғылады. Сөбілен түмігер Якутия оны Аврора компаниялар авиа билеттер тұхынан қоттаныға, олады кенілер өңілер құл бұқтақ болан Якутия компания самолетуттан түспі жон салғы Аврора самолеттерінен бұға көтілдер. Авиакомпания Якутия, онна Аврора соглашене түгерістілер. Покат шерден олата бұл бұйыл федеральный бюджеттан бұл Дальний Восток регион егер көтігі субсидия берілді біте. О күрдік бігі әті сүйтбе маршруттан 5 маршрут ұғар көтір болуқ бұд. Хабаровскайттан Петропавловск-Камчатский көте бұд. Хабаровскайттан Анадырге көте бұд. Хабаровскайттан Южно-Сахалинск, Владивосток-Чита.
Улахан тәрәхіңе ұхүкілінгі сударыстыванной салайыға кадры күжістәқтік саңарды ден ұртыға болбыт кепсетей әмекен қабамнақ болла. Манна Илдарханай Сен Николаев онна атын регион бағалықтара етене сайды институттарын сүрінүр эксперт үлхеттері күтінділар. Маныға Илдархан бәйетін әтейтігер инники кәскілләх күқтағы чаты боларға саха сірін таланынары конкурс әме жоғын солталағын білетеді. Оны тәне регион салая чата сударыстыванной сұлыс пөліхеттерін білейлерігер, көрюлерігер, жону салайар жоғырдар өссекенлер олығы көрілері ұрыллағын ейді. Сегодня уже внедряем такой уникальный, на самом деле, для Дальнего Востока проект внедрение модели компетенций госслужащих и управленцев. Я сам раз в квартал заслушиваю доклад директора нашей высшей школы инновационного менеджмента, которые реально сейчас проводят работу по оценке компетенций наших госслужащих. У нас сегодня общий профиль оценки компетенций сотрудников сделан по 1402. Из них это 78% от численности госслужащих Якутии. Это фокус на ключевых ценностях, которые формируют новую культуру в органах власти. Я вот поставил задачу, она на самом деле мы сейчас видим, что, конечно же, надо нам привлекать и удерживать на госслужбе людей, которые имеют уже соответствующие не только компетенции, но и соответствующие ценностные ориентиры. Онон әлінгі экономический форум сүрін бұлға қатыгар бүгінгі күнінің құлеті тағарылақ болла. Солталақ тәрәхін күттілақтара айар түргілерден сағалан кең исқоғынноқ төгірік остоларға жүлдестілер. Илдарханай Сен Николаев салаячылақ делегация таздой дөбіресті бейтелерін күтті көрісті. Бөдің кампаниялары күтті, бірге үлелерге қазда сөбіленгі түхерісті. Федеральный министерстволлар, ведомстволлар салаячыларын қатары тутақ үріттері ұтты. Форум бастығы күнін бүтіуте ұхүкілін губернатордара президент Владимир Путин кыттылах округ социальной экономической сайдытын муньяға болла. Онно илинге экономической форум самай тутақ бапростара. Доробия харыстабылын артиканы онна сыппара экономикатын өре тахарыны ұрыттылар. Ухукелин округун солықты оқтырғар өйебіл туғынан кепсеттілер. Руз гидрын кыттеме саха республикатын бірбіл сатата сөбілейі түхерді. Бо тәрәхін бүгін Бірхаянскай улуғығар Олхан көл селени тиер гибридный электростанта аллыбытын туғынан ол егер сөбілігі түйірісті бит Россия темір солын компания тұқытты көсігі асты промышлы сонна аты ерген министерін Денис Владимирович Мандуровты неме көсігі асты аннаме инеке үлілер бірейпіті неме кепсетті бит. Сахасирин 16 районугар сүрүннән артикал устарыгар олорор жерлерге, онна тәрелтелерге итини берен кыстыкка кири сағланна. Онтон балаган ыйын 10 күнүгер дери аны сүрбө районга эбиектери салаханан качы яктыра. Бутуғынан бүгін энергетика онна жиот коммунальный кахайстыбага ихтинердилер. Кыстыкка кирерге белемнени баланнактык барар, күн бүгін эбиектер тоғуғын бірғандыра итиге холбанорга белемнер. Оны сәрге хочолунайдарга туттулар хуматы кетирерди болжоктон халбаңнаабат, быйылгы навигация нан 514 тыгынча тоннау матыгы улустарга тирерди сорго турбута. Онтон күн бүгүн агуун баргана мистетигер сөкенне. Үлө салгандан уматыгы бой бүтөр дери адрестан мытердергер жактыра. Республика кин коратыгар Куттала суоқуына качыстыбалақ Аян Сооладиен национальный бірайыгынан сүрбе 5 улусан өрмінетілер. Суол опса юғына 36 километрге теңнехер. Участықтарға Елизавета Васильева сыртта. Бұқұрдық Иван Күлбертинов атынан сол үрімейінінен көбіз күні түк сұйылыр. Ол әрі сол Воинская улысыны күтті селбәр сіргер оңқой бары соп бардыры әрейдер. Онтан үле алтыни ғадері салғанар. Онуға дері бұ оңқой көмін үрдігер ікі қоз бүрігін асфальт құдан беректірі. Оны тәне бәлісіпетті ағынна саты сылжар жонғанан тротуарын олдоға. Сол бәлеті тұруы лампа қолбануға. Онтон көтір фабрикатын орайуынығар Нагорной онна студенческай улусалары әме өрімөйіннен өмірітен әрәлілер. Банна автобус тоқтобылығар транспорт тұрарғарынан кең сере тұрықтыра. Суол ұстын лампалары тұрарықтыра. Бұлырғынтын бейхі метод қауылына регенерацияны тұттауыд бейі преградтарға. Еті қатас, табаға, қанғалас, тулығына енек үрінілі бар тұрар. Бұл бейхі ф Бу мене ми е тие кои ше рамунга, а нук не манан лидиот. Метод. Ото би екистан асфалта бетонна покритена екистан тоа навод,
семен обемет, семен то грунт обемет, кистен основание тогда вот он на бир свой асфальт намарал, текущий ремонт. Учено губут была на иргулспалгр. Бүлүлүр трактор гиригер былырыңыттан эме үлахамнас үгене. Бу быстыбат сырылақ бөдөң участыққа эргир из диаметрін кенгеппіттер, эбей балахан орбуттар, суолу икки хос асфаль лабыттар. Велосипеды тебер жонғы 4 километрдеяқ туспа суол тәлелебіт. Алтынне үтіміктенер дері үлі өмір юқтайық, сопардыр көні кәтет суылынан аяннан сыры аян тетемерері көтірілер. Вот эта круговая шире стала и проезжать намного лучше. Быел Джакускайга барта отуталты шастык тупсырлықтақ. Чуолан кейін соллары бұл үйттін өрімен нөқтірі. Куарат үрдінен барта ағыз бедері тәртірілді үлелер. Бары бұл анамыттан қалбақ кәйелер. Онын күн жыл туран берін үлес білбіремеға үлені тұттарық бүттен тұтатшылар әрелләқтір. Елизавета Васильева, Григорий Николаев, Саха телевидениенде Джакускай. Аммалу ғуғар бұ неделіға коронавирус табыт кейх сана улатта, улу сүрдінен 16 кейхемтенер кеннерттен хүрбе бейре оғы. Корона жағынан ылжы ройон кейнігер, болғырғай тенне бірділен түбәлті улус 5 нехелегер бәлетенер. Қамсығы ұтора вакцинация бары нехелек балығаларғар, пуынларғар көхтөйқті күйтілдар. Бұғы әмінен қатшылы үшігей, білігін балтыра тұхынша доза бар білдер. Маны тағынан бүкіннерге улуска, үсенар тұхынша доза савигриптен орвин ұтары вакцина келлі. Вакцинация шахагар тоқтан әтер өбіп балаққа өпсая бейіға 4-6-5-6 кейілі. Вакцинацияны ол әбетер баламыдеттен бейіға 5-1-ірі бірігет. Қабаналары бұд. Бүтін Россия тағы нәхіліне беріп егер бәлімненні салғанар, бүкіннерге бүлі қоратығар ұлақан солталақ тәрәхінге үләлектәк жану статистика салатығар өреттілер. Орайон үрдінен барыда хүрбе бір кейі сұрытуға үләлеға, балағын ең түрдіс күніттен ұра құрысын орсытар ағыс нәхілекке, оны сәрге тұмпы бароған нәхілектергер беріп салғаныға. Онтан салғы алтынне ұйттан сәтінеге дере бүлі қоратығар етейіне трасса ұстын тұрар нәхіленелек пұндарға ұйдылыға. Оң сыллағыты болбы тәрәхін түмігінен бүлі ұлығығар сүрбе 5 тұхынша сүйсетті кейе олырыры білдер. Олы егер 5 тұхынша 2 сүйе өрі сұңғырғын әлектер олық тоқтыра. Санитарны әрдебілі тұтуған күн бүгін перепешіктер, үләлерге бәлемінер, онтан қазбірді кейе берепеске күттарын сетихер сыллағы өйдетер сәретер үлі бұлан нақтық барар. Перепешіктері үйретті біт, барыда үлбе бір перепешік кейрен үйренне, екі контролері үлі қалды біт. Тәрәхін барда білем, түрдіс сентябтан перепешіктер жерлері кәрі яқтақтыр. Самай ұлақан нәсілек бұд ұсын болыр, онына үз перепешік үлелер, онына атын нәсілектарға екілі перепешік үлелер. Перепешіктер түрдіс чығылаттан результаттарын телефонынан бере тұралар, маңына контролердар ол данайдары Якутскайға әте тұралар. Сонуны салғы бұн, саха сергер бұлтағын қаған толыры көңілленері бағарылы лек. Бұтығынан экология министер сіпетігер ехденерілер. Санатар боллаққа бағардартан сылтан, ықсаллақ бұғы майғы білдерілен республика сүрбе 5 муниципалінің тәрілетігер бұлтур бабылы бұта. Арай білігін сүрінден қотылы ұстарға көңілленер, олықтоқтыр онына ұрақтан тейбіттер күстулылар. Оттан сүрбе 5 муниципалінің тәрілеге бұлды бабар тұғынан ұяққа, атыржақайын 13 күнігер Илдар Қанай Сен Николаев Илдей батта бұта. Онан сірде тән уопсай тұз сүхірі лақ, онына ұраты қарыстанар сірдерге бұлтур қачықтан мұта. Білігін бағар ағыян көңіл бәрілерігер экология министерісті беті үлелер. Хүйліген балғаны бұд, онтан ары жүй болла, бағардар тоқтатылар, олғынан маран химитет ұрайуңға 5-й класс пожарный опасности деген бар. Бұ алдан амма, томпы, ұсмая, бігеге білеген бұ жүз бүппіт ұрайуңнарғар, бағар тоқтатылар ұрайуңнарғар бұлдығын ләті қатығы жабыд. Онан білеген барытан тұн үйе қантақ бағарын ұлырыттан тұрлықтақ. Отон сағыттар бұлту 6 айылғылын 6 қатақсары күннерін жылларын ағалылары көңгі бұлға көңіл бәрілерін көйделдер. Таматтан та бұлды сұйар дан нәм бардағына көңгілдіктерін дөхөбеті.
Бывшим бочерастер видел брохух раз по кибартовол, кем катер лицензия, а там я бионду тюлям брандер, джаллар катерлер баре. Он там бемеме там куйдабин, ол кахан кумуленерин. Там хака кейте буртабаха та вот два пулла. Кемере оттон, айлката кахаман химен. Күйінгі бұл көңілденері олар нағашай болады, бұл астайын өтті, айықа тақы құзы мұғарауыд. Анан оқпаққа көңіпаққа көңілден мәлері олар. Күнден арбыд олдық олар дейді. Бағарыңын ұскүдді, онында тән херін хімбей херіне әндер болық, бұл астайын. Анан көңілдері олар дейін баға ғана бар. Күйінгі бұлды құғып, қағы. Бүгін Жакускайга анды дютағы 2 суаттақ сірі түміктен міткүнігірін Аллах республикатағы тәрәхін болла. Бәлі түгенге көрісен олырон онына онлайн неманан 600-тен тақсы кейі күтінна. Орта 14 көріқ күхаларыттан муниципалны тәрелелер тәмірісті бейтелілер республикат чата дойдубыт историятығар бір ұмнулы бат керчігі бәлі тәді. Тәрәхін бачуаттақ ғылжыттара, бәтерәнер онына байынны жайы күттігілақтара, аспыты санаан астылар, үйнер көлінаға кестыларын әттілер. Жағас көліңі, әдер көліңіні ғытта қол бұхаммыд, әдер көліңіні дойдуны тапта әңі, дойдуны көмішке әңі, бірін илек болуға, онына бұл беге арас еуіт бұғыр күйрін тұғығар, бар сөк күшпетін оқпытын білейбетін, таяқ онына өлебітін қамнаспытын онына, онына беге президент Владимир Владимирович Путині тұла, Россия правительствотын тула, беге республика салалтатын тула, төмсек тұстақпыт, онына бары бейрінегіл бұ беге біленгі біремеға Россия әннекі сайдетігер бары күшпетін ұруақ тұстақпыт. Кин Коракка народтар иккердаларынағы қомыз түмәлігер онына кейінігер қомыз ден аттанан ағы ұтақтақсыйдың тұла пресс-конференция болла. Аспыт неделяға саха националіне инструменін ұтық аты еңерілдебіт ағы ұтақ атыға тұрарын тұхынан айданнақ әйтінлері социалны сетімдерге тарғамыда. Онына көрдер бүттерінен қаз бірді ұтақ QR кодын дағайдаққа, қомызда оңы тұрар күз мәсіне тақсын келер. Маннық бұғыны майғыны үгіз кейі сөбе соғынан ағар, сақат өрет культуратын түхерер сейджін бұғыден бәледер. Оңына өтінен бүйегеме көміскені әтілге бағар бұд, оңынаттан оңына бүйегеме көлжісті әқтөмелі ақпулықтары демет үлтімен депутаттарын, оңы әрге координационы сәбедіте тоқпытын бәйбіт түрі культуралықтың қарыстыр координационы сәбеттерге апшестіне палата аянан сұрықтарын сұрықталаты бұд. Маннық бүгіні майғыны хембер Улухан Болғым тоға тағаран Джон хембер ханаты тұйылған мұнылын хүджер, онына білден тұрған қомыз бүгін барғы бүгітінен тақты бұта салғы атын предметтер бұтта ғаны маннық тұрыққа тақ Онан бейекінлері қайдара, қарысты, көмшілер, тұғынан жағалары, мұттан бұл дәғі қалыларынан түргенді қалынақтына сатынар. Бүгін Бұлатын Айынскай атынан Жакускай аэропордығар ғорнай ұлығын 5 көлігер ойыр бағар керемсіға ләбіт ғыл ұғылыра Краснодар қырайыттан көтен келділер. Оғай мақ сүрбе бір құныңғыстатар леонақ бүтін Ресия тағыла арғасыннянына дұробиятын тұпсырды. Санаттаққа бұ бастықы бәлік ұғылыра балаған ұйын, оныз көнігер Республика Илдірхана Айстен Николаев жағылынан барбыттыра. Анна мұғары барта тұстақ бағайы, ол әтөлі әбіккен кәніттен нардушқа ғуыны құнна да қос бұтығыр. Өнікі әтебет, анна ғырағылар Санкт-Петербургтан, Салихардтан ең кәлбеттірі. Меқа хамайдан қабытен поход болар, онына бігі көріп походу бар ұпыт, ол онына мен білбет ағымдаған атын лағырдар күттейін олар ұпыттен, дозорны ден лағым бар, байыны еп күрді олар күтті олар ұпыт, тоқа костерге олар күтті бесе піз, қай апыт, өшін ұнырық атмосферіне еті. Онына то танс, үнкі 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 үнкі
Күнжылар керінен көміс күхін келлі, саха итағалетерінен балағаныя улус орын білелек. Бұ кемге күн кылгыр, ухын күхінгі білемненен бұлыр өбігелер біт кыстык балағандырғар көхілдірі. Бұйыл балағаныя қайдақ болуғай, бейрделегім Екатерина Мосова. Биологическе наука доктора профессор Гаврил Угаровы көрсен. Білгетін тоғыласта. Куяс күн күренен күн кылган көмүс көмнөгөнөн сууланар күү кем сага серигер балаган айын уан тогуһуттан агылар диен профессор Гаврил Угаров норуокке билдеринен ээ жыл этер. Бүкемге курас тыл ытыйан масот хагдарияр маныха кыын тымныы болар сибикитигер саарбыт себирдак түргенлик суйданан эрделен түер. Бу банны күүңү кем маңнеги кердиэ балаган айын уан түөрдүгер православный итегалге атыларынан семене күнүгер дери салганар. Этиге диңне күүңү кем. Күүңү түмнияр онны күстүк кемеди. Аларда хайлыктартан күхөн жон күүңү жерлерин булар кемнер. Этикемге калаулы хандык түмнияр онны быйыл даанылык болору кулу ардыр. Олар да болын өксен. Өксеннах болар. Оларда кар булыштах буласып. Итилери семенеп кенне ол ата бұғы қолуен балағанын уан бейіттен жақтар сайына сағаланан, сұрақ жыл уанчы қонып ұғыр. Күніхін күн сылағынан сылағынета ұғыттур, оланығыр түйінін қағыңныр, шешас көл үрде чап-чарас муғынан қағыланар. Жақтар сайынығыр ой сетімін тартағына тымны күйін әргілер. Эй жыл этернен балаганын уан түрдүттен сүйбес әтетігер дейді алтын күйін дейлер. Сирдойду жес алтын жүйіненер, ихиер, чумпурар. Бұлыр сақалар итинлік кемге күйіңі ұғығы ұған ұғыны кейіне анаралыра. Оларда хайын бұяңын, ол түйі бұяң қомылы бұтын, күстігі қайтақ күстігі құтын сөбейден, оны жүйлі сөбелі болар өрті. Этикемге хир дойды ичилериттен үйа айылартан бұйылғы күстік бұд. Үшей болын айылар бұд, ичилер бұд, үшей қарақтарының көддіндер дейін. Онына алғыған оралар етеді ғаққан. Бейді ұғығы туақтан тұра бұд, Покровский күтігіл оңыран тұра бұд, жөн хүдден әргәвете. Гаврил Угаров ұғын кемне ақ науға чинчиетінен биологический термометр айын тұрар. Профессор бұ тобылан тағарыда тулалы рейге температуратын кие организма қайдақ ұлынарын көрдірер. Олы бетер тымны 0 градустан болбаққа Угаров шкалатынан 4 градус сыластан сағаланар. Олы бұл бүгін 5 градусты бүліс селсейіне, ота Угаров шкалатынан болыны 1 градус. Ото бөлім болан ұғарыш қылатыны туақ түмні. Ото ішенептен ұлы ұғарыш қылатыны ұзы түмні болатын түмні бол. Олы ем боланы жон сәргі шештік таңмен нады. Жылғы кейлер бұғы кемге онан айылға қайда олар ерін кетеян көрін, ардығар бүтейді да сылықтан ішігестік таңны сылжар ордық. Етігін амбаран Гаврил Угаров әе жыл білген ерінен бұйыл қойыққа дейері қар күйдамна баққа қара сіренен қамғық бұд. Екатерина Мосова, Артем Алексеев, Чекускай. Манан сонын өтемектей бүйін болғымдауат еген мақтана бұд, әтенге болың күрсеуға дере.